Kapitan Enteng. Anyat gatanga, Maribanang. Sa anak agumatang, marikwanang. Umay ko la damagan no kayat mo aglangoy iti karayan. Uray kayat ko, saan mo tamabalin? Apay ngay, Sigurado nga ipasikat naman ng imported as swimsuit na. napauli magkamot marikwanang. Ay, kwa, ururayak nga minti mga delivery ti tinapay nga in-order ko. Iso saan na mabalin sumurotak. Ay, sayang mo't maray. Ni Marituyang latan tayo bam. Saan damot na panije bangkag da ita? Ay, sayang mo't no saan ko ang maisuot ti imported at swimsuit ko. Anya ti bagbaga, Maribanang. Adala na lagip ko, mare. Sige nga rod, agpatuloy ako na. Busy ka mo't gayam. Sige, pasensyakan Next time laangan. Nay, Maribanang, si Kamot Gayam, sa dino ti papanam. Dito'y balayaw, marituyang. Umay ko la sa ludsudan, no kayat mo ti aglangoy ijay karayan. Itakadain? Ay, wen ko mamaray. Ay, nakapudpudot nga main. Sige, Maray, intag lang oy. Ang umay ka, umunag ka pa'y ataurayan nak. Isaganak laang diya usarag. Ay, saanon, maray? Urayan ka lang nga dito ruwar. Sigurado ka, Maray? Wen, maray. Okay lang kanya. Wow! Maribanang! Apay akas tatikitam kanyak, maritoyang. Ay na, nagmayat mo tanda ta swimsuit mo, Maray. Baklays, kan ready color na. Bagay ko kadimot laang, maritoyang. Wan, Maray, ad-adda si Mexica. Ay na, agyaman ak, maritoyang. Imported da ito a swimsuit. Intad ti kabagyak nga agtrabaho ija abroad. Ay, imbag ka pa'y, Maray. Adda imported a swimsuit mo. Ay, wan. Usaran mi kumano agawting kami. Ngam tunggal agplano kami. Saan mat amatultuloy. Iso adito'y karayan langan at ibago sarak. Ay, si kangay maritoyang. Day tasando kan short pan mo ka diti usaram nga aglangaw. Wan, Maray, daytoyen. Tanay, awan mo't swimsuit ka. Apay nagbayag ka naglabadungaw. Wen taginalgal ko anaimbag da ito imported a swimsuit ko. Saan la aday ta? Karga akpay iti fabric conditioner. Agasam day ta. Inkargam son ti may sa asa si a fabric conditioner. Para lang iti day ta swimsuit mo. Ay, napatag da ito a swimsuit ko, inteng. Samay saan ta akabailan ti gumatang iti kastaw. Iso anas kan nga aywanak, tapno saan amadadail adagaws. Anya? Umuna kalatan amangad, numabisin ka. Maray, kumatangak man iti barako akapay. Mano kilo, Maray. May salaang, Maray. Mabitla nga ro tayo laang ka. Ay, huwag gaya, Maray. Kumusta nga itay swimming yo kan ni Maribanang iji karayan? Ay na, ay nagmayat, Maray. Anya nga iti imbagbaganakan ka. Awan mo, impakita na laang jay imported a swimsuit na. Ninginaan ka no day jay. Naimbag atasan na kamanin at tinagibasek. Saan mo it, Maray? Ngam amam, kasla ipaspasikat na nga da imported a swimsuit na. Wan nga rod iso ajak kaya takad kadwa day jay. Apay masapol nga ipasikat na dagiti imported nga usar na. Namagaan san dagiti sinampay mo dungaw. Bay ampay laang dita. Apay nga iji erwarte nang isala payam iti imported a swimsuit mo.
Ano dagiti lumablabas ang makakit kita? Di mo ka di pakibibiyangan, dayjay. Na, ipaspasikat mong sabit. Daayamot imbagak akasta. Kasanungay no sampayan da. Ay, sana balay. Tadaak mo't dito'y balay amang kita. Mapukaw dayta. Saan, Ninteng? Sana mapasamak dayta. Si Kamot Marituyang, umunag ka. Ay saanan, Kapitan. O may kula isubli da ito'y ragadi a binulod ni Badungkaw. Gamanak Pasensya kan, Kapitan, no italaan na isublay. Umunag ka tagkape ka. Ada ni ba ng ije kusina? Saanan, inton maminsan laengan, Kapitan. Agdardarasak nga maing. Sikat ba ka mo? Apay ngay. Awan meten ja imported a swimsuit ka. Awan meten itinang isalapayak. Anyat napasamak. Mapukpukaw nga rod ti imported a swimsuit ka. Amangan mo't nunayangin. Awan nga rod. Sino nga tati awanan bain anang sukdal iti da ija swimsuit ka? Ibagbagak edikalman ngayon nagmun. Di nakpatpat dyan. Ano ngayon? Aguray ka. Imay ni Marituyang dito'y balay idikalman. Saan ka day? Win. Imay na insubli tiragadi a binulod ni pare ba daw? Apay? Loko day dya Marituyang Di kag papabasol no di mo nakita. Ay, atapok ani Marituyang tinangsok dal iti swimsuit ko. Ngamen, naibagakan ko na nga imported day jay. Idi napan kami nagdigos ijay karayan. Nakita mo kay nala na? Saan? Ngam, sigurado ani Marituyang tinangala iti day jay. Nay, si kamot ti lumabas dito tersenak, maribanang, papanam. Mapanak man iti ayanda Marituyang. Anyat arami dami jay ngay. Mapan ko alaan ti imported a swimsuit ko at tinakaw na. Anya? Agtatakaw day jay ako Marituyang. Anwan na kumama nga ti swimsuit mo. Ay, nangina day jay, ta imported. Anya nga iti amok. Amangan no inlako na paikit dain. Na, adda pa managnag mo nga iso tinangala, maray? Ay, sige. Labsan kan, Marikwanang. Ay, amangan paikit din numailakon ni Marituyang titinakaw na kanyak a swimsuit ko. Ni Maribanang madeta sumungad, Tuyang. Unngag paisaw. Anya ngay nga tati umay na ibaga. Agap apuramot amag na, Tuyang. Ay, agpudno ka man kanyak. Nagapa kayo kaday. Ay, saan may? Anya kumangay ti pagapaan, may. Apay nga roda kaslada kaapan, ha? Ay, jak amukan ko ana Basta ti amaw, awan basol ko kan ko ana. Marituyang! Ay, sus. Rumwar ka dita! Adaytan, Tuyang. Agpukpukawan. Maray! Rumwar ka, takasaritam. Una yun ni Maribanang, tagis kandalo manag. Amok amang manggagnak, Toyang! Rumwar ka dita kat isoblim ti tinakaw mo nga important a swimsuit ko! Anya! Ay namaray, tapni bagaken ka. Awan, tinaktakaw ko nga imported a swimsuit mo. Di ka man agrason-rason sika, Marituyang. Amok deta nga style mo. Pagan anok ko mangay deta imported a swimsuit mo. Amok apaginteresam dayjay. Ngamen, nagngina dayjay a swimsuit. Talaga lang ha? Dito'y pailaang mat-arubayan may tipagiskandaluam. Tapno maamuan dagiti kaarubab nga agtatakaw ka. Sakbay apabasulan nak, maray. Siguraduam nga dapamanek-nek mo. Tanu awan, sika tiriklamok iya barangay hall. Ay, saan ka akabutang, Marituyang? Alagitin, isublim ti swimsuit ko asinok dalmaw. Awan nga raw titinakaw ko as swimsuit mo. No kayat mo, umunag ka taing kakitaan no adaing nyawid ko dito'y balay, tapno mapnek ka.
Anya nga jamok. Ang mga nuinla ko mo. Ay nasan asyak ti pagpupungtutan maray. No imbagak nga awan. Awan! Di mo ipapilay! Agtuyan tigat gatangam, ganay. Agyaman na, kagawad. Ay, talaga ha? kayang nga ipapilit mo, ha? Ay, sus. Sinagsarda nga na, Ay, sus. Sino ko mga ti mangala? Kasi kalaang Kasla dananabanang kananatuyang matay tagap-apa, kagawad. Wan, gapulangit imported na swimsuit ni Maribanang. Ha? Ano nga min ayat imported a swimsuit na, kagawad? Mapukpukaw ka nung nga rod, katatapon ni Maribanang, ani Marituyang tinangala. Ay, narigat ti kasta, kagawad. Wan nga rod ah. Ala, yung kaanawan ida, kagawad. Ang mga nagpin na tayo Naimbag ta nagawid kan. Ano dahi taropam? Adumit sugat nam. Nagapa kami ngamin ka ni Marituyang itay. Ah, Kasanumot ngamin. Di na kayat nga isubliti imported a swimsuit ko ngay nala na. anya ko mati isubli na. Nupod no asaan nga isutin na ngala. Mamati ka di kanyak intay. Ni Marituyang tinangala iti a swimsuit ko. Ay, di kag papabasol. Ang moment nga ado ti lumablabas dito arubayan ta. Saan laan ni Marituyang? Kahit asino nga ron tinaddo maalimabas idikalman. Sige man, intay. Daka mo ah. O makitam. Na. Di mo matgayam amaw. Iso asaan ka makibiyag. Na. Adahan ko ng gail. Eh, Anya tay kunayo nga ipaaramid yo kada kami kindigani. ipadalos ko di kanal. Nagado ti roon na. Ang mga no pagbalayan ti ulag. Day talang. Wen. Ay, Kaano nga arugyan may? kadiitan. Ayabam ton ni ganay. Sige. Mga sagana ton iti meriendayaw. Ay, uwan gayam. Nan ano ti rupa ni Antimanang. Adumot ti karamot na. Nagapad na ka ni Tuyang. Ha? Apay ang nagapad ha? Sige pulang iti imported a swimsuit ni Antem. Ha? Ay, nagsimple mo't gayam ti nagapahanda. Wen nga raw. Jeep! Aw, apay gani. Adamat lupot dito'y kanal. Ha? Lupa out. Wan, Jeep! Red mat ti kulor na. Ay, no saan ang agbiddaw? Swimsuit day tao, Jeep. Ha? Nay, kita mo, aw. Nay, nagmayat ti disenyo na. Ay, madlaw ang inginain. Ay, uwanan niya. Ay. Daytan sa mo di mapukpukaw a swimsuit ni Antibanang. Ha? Ay, isumot jay ko nag-Jeep. Nadakamat nga min kanyak ni kagawad. Ti maipapanit ti swimsuit ni nanabana nga mapukpukaw. Mutoy na ta. Ipakita kini ang gail. Ang gail. Apay. Aw. You see this? Aw. I will see. Oops. Dahito yung kaditi mapukpukaw as yung misot ni Antibanang. Ha? Sa dino tinangalam iti day takwaraw. Hindi ka nala pagdaldalusan may. Kun kahit. Naiyangin siguro. Sa dino nga iti pangikarga kiti dayta oy. Ay, ikargam iti batya. Takitaan to ni Antem. Sige, ang gail. Dahil, ti imported a swimsuit kumat daytoy adda dito'y batya, inteng. Apay ngay, akapit-pitak. Nasarakan dagani ken kwarog. Ije kanal nga impadalos kaw. No kasta. Kababain ka. Pinababason mo ni Marituyang. Tagayap na yangin ije kanal. Ay na, jakmut amaw, anayangin gayam ijay. Tinton maminsan. Di kag dardarasudos iti desisyon ma. Bakitam ita? Di si kamatlat na kababain. Inteng. Ala, inka ije balay da Marituyang taing kag suray. Saan na saya ti inaramin mo apan ang pabasol ken kuan? Asinaw tinangi pag-aapa unagam day tabanang si kabadaw nga. Adda ka no napatag nga ibaganakan katuyang. Ay saan? Jak kayat ang makasarita day tataw. Ala, parwaram itamot lang. Ay, saan kumamot akas ta, atuyang?
agsarita kayo anaimbag. Tapno masulbar yo ti parikot yaw. Agtugawak lang dito tabantayan kayaw. Narigat mo't no panawan kayo manain. Amangan kidinog pinatay kayaw. Marituyang, pakawanan na kuman nayangin gayam ti imported a swimsuit ko ijay kanal. Sorry talaga. Tasi ka adagos ti pinabasol ko. Suri tarupam. Kalpasan ti panang ibabain mo kanyak. Saanin a maulit, Mare? Saanin a pulos? Sorry talaga. Sorry. Mala, pakawanin ka. Ngam adda kondisyon na maray. Naskan nga ibagam kadagiti nang ichis-chismisam. Asaan apod na ngagtatakawa. Ay, wen Mare, aramidak dayta. Basta, pistan Sige, maribanang. Pista nga rudan. Ay, arakupan ka man, Mare. Ay, maray. Ay, nanabanang. Saan anasaya at tagpabasol no awan mo't pamanaknak mo? Taitiuti na, sikantumat lang tinakababain. Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag.